Khristu sungah kong it RV Tedim tongluan a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho simin Mate gelh sung pan hi a, a lian 21, a neu 28 pan 32 sung pan hi hi. Tua sungah Topa Jesu in bang thugentehna nei hiam cihleh, tapa nihte thugentehna hong nei a, tua tapa nihte lakah a masa penpa kiangah Topa Jesu thugentehna sungah bangci gen hiam cihleh, a pa in ah a tapa masapa kiangah pai in ah, "Ta aw, lenggah huan ah va kuan in," ci-in ah va gen hi. Tua tapa masa pen in, "Kuan kei ning," ci-in ah om napi-in, a pa paikhiat khit tak ciangin ah kisik kikin a va kuan tapa hi hi. Tua ciangin ah a pa in a tapa nihna kiang pai leuleu in ah, "Ka ta aw, tuni in ah lenggah huan ah va kuan in," ci-in ah a sawl ciangin ah, tua tapa nihna a pa in ah, "Pa aw, kuan mah ning," ci-in ah ci napi-in, a pa paikhiat khit takte kuan nawn loin om hi ciat ziau hi. Tua hi ciangin Topa Jesu in ah hih thugentehna a thu ngai ahi siampi liante le mihon makai upate kiangah, "Hihte nih lakah kua in ah a pa deihna a zui zaw hiam?" ci-in ah a dot ciangin, mipite le siampi liante, mihon makaite in ah, tapa a khatna pa in ah, a masa pa in ah a pa deihna a sem hi, a zui hi ci-in ah a gen mah bangin ah, Topa Jesu in a deihna ah, note zong mate, Johan in ah, tuiphumpa Johan pai ciangin, note mate, dikna lampi hong lak ding hong pai ciang note na detkhan kei uh hi, na sang kei uh hi, ama thugente bangin ah na gamta kei uh hi. Ahi hangin ah tuiphumpa Johan i thugenna tungtawnin, dikna lampi hong lakna tungtawnin ah, siahdongte le mi paktatte in ah ama thu mangin kikhel uh hi. Note in ahih leh hih thute na muh khit uh hangin ah, note na lungsim kikhel loin amah na um kei uh hi, ci-in ah Topa Jesu in a thugentehna hong nei hi. Hih tapa nihna hi mate, a tapa in ah a pa kiangah kam hoih nono tawh, "Pa aw," ci-in ah dawngin, "Pai mah ning," ci-in ah a ci hangin ah, a nung ciangin ah na sem lo hi. A tapa masa pa bel ahih leh, "Pai kei ning," ci-in ah, "Pa," ci-in ah ci tuan lo in ah, ahi hangin ah amah le amah kingaihsun kikin, ama i khialhna, a pa tungah a dawn khialhnate phawk kikin ah, kisik kikin ah, a pa deihna bangin ah a nasepna thu tuni i mu hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntakna sungah eite in ah kampi bek tawh, "Pasian aw, Topa aw, hong muang in," ci-in ah, biakinnte zongin ah, kikhopna munte ah i cih hang, i nuntakna sungah eite in ah Topa deihna bangin ah i gamtat kei leh tapa nihna tawh kibang kha thei ding hi hang. Tapa khatna pa in ah, "Ut keng, sem kei ning," ci-in ah, "Pai kei ning," a cih hangin ah, amah kisik kikin a pa deihna a gamtat mah bangin, a zuih mah bangin, hih siahdongte le mi paktatte, mipi muhna ah mawhnei mite ahi hangin ah, amau kikhelhnopna lungsim nei-in, tuiphumpa Johan in a gen mah bangin amaute kikhel in ah, kisik kikin kikhel in ah, amau nuntaknate a hoih lamah a manawh bangin, eite nuntakna sungah zong eima i, ei le ei kimansakna, ei le ei i kidiksatnate sangin ah Pasian mai-ah a dik mite i suah zawh ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuhun pen Advent tuhun, Topa Jesu hong suah ding hun hong nai ta a, tua Topa Jesu hong suah ciangin zong eite in ah a kilawm kituak takin ah i dawn theih nang, i muak theih nangin ah, tuhun in ah pawlpi in ah Advent tuhun kiginna hun nipi li sung bang hong neihsakna sungah nipi thumna hong tung ta hi. Tua nipi thumna hong tunna sungah zong eite in ah a kilawm kituak takin ah eite i a ngeisa, a ngei a, a beisa kum sung tenga i gamtat ngeinate, a hoih lote om leh eite in ah nusia in, kisik kikin, hong pai ding Topa Jesu pen eite in ah pawibawlnate, nek le dawnnate tawh bek hi loin ah, i nuntakna sungah i diakdiak in ah, i nisim nuntakna, i lungtang sungah Topa Jesu hong suah zawh nangin ah, eite in ah Johan i hong gen dikna lampi eite in ah kipuahpha in, dikna lampi ahi eite in ah khat le khat Pasian thupha i san zawh nang, i mawhnate kisikkiknate nei-in, mite mai-ah zong eite in ah Pasian i hoihna phatnate a lak zote i suah zawh nang i hanciam ding kisam hi. Tua bang Topa Jesu i lungsim sungah hong suah zawh nang ahi zongin ah, mite tungah Topa Pasian hoihna diknate i lak zawh nang ahi zongin, hong khaktan thei ei le ei kimansakna ahi zongin, mite tung muhdahnate ahi zongin, mite tunga vaihamna, mite tunga a man loin gamtatnate ahi zongin, tuate eite in ah paikhia in, tapa masa bangin ah a beisa hun sungah i gamtatna a luite, a hoih lote kisik kikin, pa dihna bangin ah a gamta tapate tanute i suah zawh nang i hanciam ding tuni Topa Jesu in Lai Siangtho tungtawn ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong a thugentehna sungah note in, mate, siampi liante le mipi makaite tungah Johan i nasepnate na muh khit uh nangawn in ah na lungsim uh na kikhel kei uh a, na um kei uh hi, ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah Johan i dikna lampi hong lakna tungtawn eite in zong i lungsimte kikhel in amah i um in ah, i upna tungtawn in ah eite in ah i kikhel ding, Pasian tawh i kinaih semsem nang, hong suak ding Topa Jesu pen i lungtang sungah a kilawm kituak takin ah eite in ah i dawn theih nang, i dawn tuah theih nang in ah, eite in ah nisim naisim in ah thungetna tawh ahi zongin ah thupha bawlnate tawh eite in ah Topa Jesu a kilawm tuak taka i dawn zawh theih nang in ah hanciam ciat ni ci-in ken hizah tawh khat le khat a kihanthawn nuam hi hang, ka lungdam hi.